Ori mei, esaki t'e kos, esaki t'e wega. Tricolornan di Solito ta topa e muchanan Dragonnan di Alto Vista Nacional. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djoebs 31 di oktober. Ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Janerey Derks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Cruz Cora Aruba a celebra awe su di 67 aña estableci riba nos isla. Tambe, Prome Minister ta anuncia proyecto pa rindi honor na e 47 persona cu a muri den e atake di Alemania contra Aruba den Segunda Guera Mundial. Ademas, World Fun di Fun Miles t'ey un bes mas. Y den internacional, Gobierno Mericano tin preocupacion p'e colaboracion militar entre Rusia y Nort Korea. Nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Awe Cruz Cora Aruba ta di aniversario. Awe ta cumpli 67 aña desde cu a establece e organisacion humanitario riba nos isla. Un organisacion cu rond mundo ta conta cu un respet inmenso y na Aruba no ta diferente. Ta hopi boluntario a aporta na exito di e organisacion como tambe hopi ciudadano a ricibi ayudo na mes momento. Direktor di Cruz Cora Aruba, Steven Daal, ta ekspresá su gratitut na tur esunnan ku ta sostené nan. Ya, e manera ku mes nan ta bisa bo ta parti di Cruz Cora Babu awo. Mi ta kere ku ta un un bunita fecha pa nos bisa pabien na tur e boluntarionan, pasobra ku Cruz Cora ta un organisashon ku ta basá su mes riba boluntario i ta boluntarionan ta hasi trabou. Nos tin un staf ku ta konsistí di Sinku ta seis hende ku ta sostené e operashon di e organisashon, pero e gran mayoria, mas di shen i piko, boluntario. Trabounan ku nos ta hasi pa komunidat ta, por ehèmpel na San Nicolas nos tin nos tin un branch na San Nicolas ku nos a kaba di renobá tambe, esei tambe mi ta papia di dje. Einan nos ta nos ta kushiná tres òf kuater bia pa siman i nos ta tres bia pa siman nos ta Kushiná, anto nos ta supply e hendenan ku ta dakloos, dus e hendenan ku ta, bo sa ku no tin kaminda di biba, anto nan nos ta sòrg pa nan haña kuminda, sikiera nan ta wòrdu bon nutrí. Esei ta un proyekto ku tin basta aña ta hasiendo kaba i awor ku nos a kabi renobá e lugá e ful, nos a haña un stof doná dor di un di e kompanianan ku ta bende stofnan espesial, e kos di hotel, es kos grandi. Pues pa nos por cushina bon nos tin yen di damas cu sa cushina bon, bon stobá. Pues pero esey ta canando nechi. Pa bou tambe nos tin nos nos tin nos les local cu bo conoce, cu boso conoce caba. Entonces eynan nos ta duna les na companianan, na varios compania. Pues pues asina nos ta purba di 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 educa y yuda e hendenan cu ta cu ta den sufrimento. Pues. Esei básicamente Rode Kruis ta hasi. Awoki nos bisa bisa awe aña aki nos a kabi renoba tur nos edificionan, pone nan tur up to date. Awoki nos ta bai traha internamente riba nos voluntarionan mes, bo sa, dus krea wek up e entusiasmo bek, pasobra hopi biaha bo ta pasa den golfnan anto nos ta den nos ta den un dip sino bo mester pep up e hendenan pa nos funciona miho. Esei ta e parti mas importante ku ta bai bin p'e aña ku entrante. I ya, basikamente sigui train bo hendenan i i purba di yuda mas hopi posibel. I na mes momento a puntra direktor di Cruz Cora Aruba si awendia ta haña hopi persona ta pone nan mes disponibel pa bira un boluntario. Mi mester bisa sí i no. Sí ta ku nos tin hopi voluntario ku ku tin basta aña miembro komo voluntario, pero e stroom pa drenta no ta mes hopi ku antes. Mi ta kere ku Bo sa mundo a cambia no, tin hopi mas atraccion otro cu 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 e mucha yongnan no ta trahando esei, pero nos ta trahando riba esei hunto cu hunto cu EPI y universidad pa wak con nos por wek up e interes pa e muchanan bin yuda. Pero pero mi por bisa si cu nos tin hende nobo sa drenta, nos tin hende nobo ta drenta ta. Hopi bia bo tin e hendenan pensionadonan, manera mi mes ta drenta bin bin yuda bin traha. Dus Nos a cabia hay un container di 20 pia. Nos ta full full bon prepara pa desaster, pa tur tur tipo di problemanan cu cu nos ta getrain p'e, nos ta nos ta full prepara. Nos ta haci trainingnan, sea nos a por e aña aki so nos a haci training na Aruba pa desaster, nos a haci training na Boneiru, nos a haci training na Sint Maarten. Dus nos ta keda continuamente educa nos mes. Dus e vrijwilligernan anto pa pa nan ta up to date riba si acaso algo mester pasa. Y naturalmente nos ta yuda nos hermana islanan tambe, manera ey pasa na Sint Maarten por ehempel. Dus dus e comunicacion ta hopi estrecho entre e islanan pa un yuda otro. Diariamente bo ta haña hende ta bati na porta, pero E unico cos cu diferencia entre Cruz Cora cu por ta e otronan, pero mi eigenlijk mi no ta gusta papia hopi riba e asunto aki pakico, pasobra cu e ta hopi ticklish pa e hendenan pafó. Pero nos ta hopi rigido den investiga e situacion. Pasobra nos pensa cu hopi biaha e hendenan ta bin yora, pero nan tin celular, Nan tin auto, nan tin tur cos, pero si nan ta bin, bo sa, dus, pero en todo caso, bo mester tene cuidao kico, con bo ta, bo ta yuda e hendenan, dus mester investiga bon kico ta, kico ta nos ta haci cu nos placa pa yuda hende. Djuebes mainta durante e rueda di prensa semanal di Gobierno di Aruba, Prome Minister demisionario a anuncia cu lo inicia cu e destaho publico pa loke ta trata e proyecto di monumento di Cero Colorado y San Nicolas Kaminda lo brinda honor na e 47 personanan ku a fayesé den e atake di Alemania kontra di Aruba durante e Segunda Guera Mundial. Awe nos a konvoká e momento importante aki pa nos anunsiá un bunita proyekto, un proyekto históriko, un proyekto kultural, un proyekto ku lo tin un impakto positivo enormemente grandi pa Aruba en general i San Nicolas en espesial. E ta trata un proyekto di un monumento di di dos guera mundial. Bo lo puntra bo mes di dos guera mundial y Aruba? Wel, e monumento aki nana lo enfoca riba e papel importante cu Aruba a hunga durante di dos guera mundial y e proyecto di monumento aki nana no solamente lo recorda nos esey, pero e lo ta tambe un atraccion importante pa bishitantenan local y bishitantenan cu ta bin di exterior. E proyecto aki nan mes ta reparti den dos fase. I den korto ami lo elaborá riba e efektonan ku e proyekto lo tin, DOE lo papia mas di e proyekto mes. Nos ta kalkulá ku ku e proyekto aki, fase un i fase dos, den San Nicolas lo nos kumsa haya alrededor di 400 pa 600 turista riba pia pa dia. Esaki ta lokual ku e tour operatorsnan ta kalkulá. E por ta mas naturalmente. E toursnan a palabrá ku nan kaba lo sosodé den diferente siklo. Lo por tin un te dos parti mainta y por tin ciclo tambe parti merdia. E bishitantenan e ora lo ta riba pia, lo ta den nos centro di ciudad na San Nicolas. Nan por cumpra cos di come, cos di bebe, souvenirs, artesania, na sea tiendanan of e kiosconan tambe cu nos lo percura pa tin eynan. Loke ta Plaza Lolita, nos kier pa esey wordo maneha den combinacion cu San Nicolas Business Association pa asina Tur esnan, nos artesanonan, nos artistanan, esnan ku por provee algu di bebe, algu di kome típiko, pa asina nos por weta negoshinan chikitu kuminsá surgi, kuminsá bende nan produktonan riba un eskala talves no grandi, pero ku oportunidatnan inmensamente grandi pa krese. Klaro ku tiendanan ya establesí tambe lo probechá di e desaroyo positivo akinanan di tantu bishitante. I ofisialmente habri e siman di konsientisashon dediká na Boy Ecury ku e presentashon di e monólogo titulá Héroe Lubidá. Alice van Romondt ta elaborá un poko mas tokante historia di Boy Ecury i tambe riba e teatro ku e studiantenan di Filomena College Mavo a haña informashon di dje. Awe nos ta na Santa Teresita pasobra nos a yam'é e siman di Boy. Nos a kuminsá ku lesbrieven ku nos a manda pa skolnan sekundario i lesbrieven pa skolnan básiko pa informá nos hóbennan ken ta Boy, kiko ta verzet, kiko ta resistensia. I nos a bin fei Hulanda ku dos hoben rubiano ku pasa den un casting serka e konosido artista Paulette Smit i el a train nan un par di luna pa nan perform e monólogo ku yama E Héroe Lubidá. Esei nos ta pasando den awo, e Pierre Jourdain ta e aktor, djawe awe tardi ta yega Osbaldo Correa i nos ta pasando diferente skol, kombinashon di skol, ayera na Biblioteka Nashonal na Arubiana, otro siman dia sinku na Museo Arkeologiko anochi ku nos ta habri ku un eksposishon pa nos kulminá den dia seis di novèmber ku un programa hopi ekstenso, un programa di konmemorashon pasobra entre otro lo toka e kantika ku a wòrdu kompositá na Kòrsou pa Palm i Pierre Lauffer pa ora e kaha di bòi yega Aruba. E kantika ei a sona ora nan a baha e kaha for di avion. Nos tin e biuda di Ted Schouten, kende a skibi un buki toka ku yama Bòi. Na aña 84 Bòi a haña e groot un kondekorashon hopi speshal pa hendenan ku a bringa den guera pa defendé Hulanda. I e Groot Kruis ei Su biuda y su yu muhe ta bin entrega na Prome Minister di Aruba como pa nos p'e bay Archivo Nacional como un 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 como bisa un recuerdo di di e heraldia di di Boy Ecury. Tambe tin e monologo y tin discursonan ponementi krans y nos ta spera cu e programa cu nos a haci cu nos ta den tur diferente bario diferente scol e lo sirbi Pa nos no lubidá nos héroenan, e símbolo di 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 su karakter. Mucha hòmber di 15 aña ta drenta den un movement ku ta un resistensia na un pais kaminda básikamente el a wòrdu diskriminá i tòg e ta keda einan i e ta muri pa motibu ki kier a yuda hende ke ni konosé. Anto esei ta e símbolo, esei ta e símbolo di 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 e heroismo, e símbolo di e karakter fuerte ku un hende manera Boy ta tin. Anto ri nos nos ta honr'é i nos ta konmemor'é desde dia seis di novèmber próksimo pa pa eternidat. Héroe lubidá skirbí pa e konosido artista, outor di teatro, miembro prominente den Kunstraat na Hulanda, Paulette Smit. Bou di su direkshon a tene algun luna pasá un casting bou di hóbennan studiante na Hulanda ku ayudo di organisashon Kompas, presidí pa Dion Bislik i Culture Generations di Connie Groot. Dos hóben a wòrdu selekshoná i e training pa teatro a kuminsá. Ta trata di Pierre Jourdain i Osbaldo Correa, Paulette Smit su profesionalismo y dedicacion ta obvio ora a presencia e heroe lubida ayer anochi na Arubiana, departamento di Biblioteca Nacional. Hunto cu e presentacion sublime di Pierre Jourdain, algun scol a entrega contesta di un deelvraag den e lesbrief cu a bay pa tur scol secundario, esta di expresa kico libertad ta nifica pa bo. E lesbrief ta traha pa docente di historia Adoncito Cruz. Tur skol avansá i tambe skolnan básiko a risibí lesbrieven. Awe mainta nos alumnonan a haya un presentashon di e monólogo di Boy Ecury i nos ta hopi kontento ku nos alumnonan tin e oportunidat pa pa eksperensiá esaki. E ta kulminashon di un parti di e lès ku nan a haya tokante di di historia ora ta trata Segunda Guera Mundial. I asina e dosente a inkorporá esaki den e lès. El a traha un praktische opdracht pa nan. Dus awor aki ku e muchanan ta eksperensiá e monólogo, ya nan sa kaba mas di Boy Ecury. Mi ta haya e tipo di lèsnan aki, pero tambe tipo di presentashon asina hopi importante pa e muchanan mes por eksperensiá for di un otro manera, un otro ángulo E historia importante di Boy Ecury, pasobra nos mester pone un tiki mas énfasis ariba nos héroenan nashonal, pero tambe riba nos propio historia. I asina ki nan ta sali awe ganá ku un eksperiencia mas ku nan por a wak manera wou, den un otro manera siña mas tokante Boy. Mi mes a disfruta inmensamente di e monólogo, pasobra e artista ta tresé padilanti na un forma Asina realístiko ku e mes ta kontando kiko e komo boy a pasa aden. Pues hopi mi ta hopi gradesido pa e oportunidat ku nos skol a haya awe i nos muchanan a haya. Ora nan a puntra mi pa mi skibi un monólogo riba Boy Ecury, mi a esei un un tarea masha importante i ku hopi honor i ku masha orguyo mi a kuminsá na e trabou ei. Mi a traha un monólogo largu di mas ku un ora i ora nos a haña chèns pa nos por presentá e obra aki na Aruba, mi a hasi un vershon un tiki mas kòrtiku ku ta mas fásil pa e studiantenan pa pa nan internalis'é i pa tur e otro lugánan manera biblioteka, museo arkeológiko ku nos ta bai vure òp. Esei ta un proseso masha bunita mes. Promé mi a haña un mail via Arubahuis, Sydney, anto pa apliká pa un audition ku nan ta buskando studiantenan di Aruba ku a bin fo'i Aruba pa pa bai den audition ei. Mi a inskribí na ora i mi a partisipá den audition i nan a seleshoná mi. Wèl, pa mi ta manera trese historia bèk na bida i kumpra un parti di esei tambe. I hopi bia mi ta sinti mi mes, mi por wak mi mes ku e storia di Boy i tambe ku ami por yuda e parti ei na Aruba tambe, esei a motivá mi pa mi tuma paso pa hasi el'e. I ora nos bolbe Fun Miles ta lansa su kampaña Word Fun. Tambe ATI a reuní huntu ku miembronan di partido PPA. Nos ta bèk aki rato ku mas notisia. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. World Fun, e kampaña mas sperá di fin di aña di Fun Miles, a ser lansá djaranson último na Gloria. Tur persona ku hasi kompra serka kualkier partner den e kampaña ta akumulá lèter ku kada kompra i asina por arma su krusigram i gana asina hopi premio, entre nan un Toyota Race. Ya e campaña mas grandi di aña, nos end of year campaign, e aña aki Word Fun ta back, e tabata den 2021 ora nos a haci e wega y hopi cliente a keda puntra nos ki dia e ta e ta bin back. Nos a scucha, dus Word Fun a bin back e aña aki. Tin dos elemento, un fisico y un online. Pa esun fisico bo mester tin e karchinan di Word Fun y e borchi wega. Bo ta bay haya esakinan na e partnersnan participante. Ora bo tin bo karchi borchi wega, patras tin full spliká kon pa traha e borchi di wega. Bo mester forma shete palabra. Tres di nan mester ta un main partner y otro cuatro bo ta saca fe diccionario. E aña aki nos haci hopi facil, e ta bay automaticamente via bo app. Dus bo mester tin e app riba bo telefon, ora bo ta na un partner participante, anto bo usa bo kaartje of bo telefon, bo lo haya esey automaticamente den bo app como play. E wega ey ta yama Scratch and Win. Dus e premionan ta instantaneo. Mi ta cuminsa cu esunnan cu ta instantaneo. Claro tin vouchers pa double miles, descuento, gift cards, pero tambe tin golden tickets, manera gas vouchers nan di 50 florin di Coracabay, Palm Beach y Paradera, bracelets sa yama bisti di Diamonds International, Elmar tin vouchers nan di electricidad di 500 florin, Tui tin vouchers tambe pa bay biaha tambe di 500 florin. Dus e ta bale la pena pa hunga Scratch and Win. Pa e parti cu ta e elemento fisico, cu ta e premio grandi cu claro ta e Toyota Race cu ta bin cu un aña di seguro di Enya y 500 florin na gasolin cortesia di Paradera y Curacabay. Ma fuera di esey tambe C&B a duna e aña aki 250,000 fun miles. Esey ta un kort di miljoen, no? Nos por gana. Y nos tin tambe e set di Diamonds International. Mi por mustra bo un rato. Bello. Un ta un renchi orea y un cadena. Esaki ta un convertible set. Fuera di esey tambe Kooyman tin un voucher di 1850. Y Ling and Sons, no lubida esey, nan tin un aña di free shopping. Dus ora bo forma e shete palabranan, tres cu ta e main partners y otronan via diccionario, bo ta deposita den e ballot box na e partners participante. Ariba bo ta pone bo number di fun miles. Bo number mester ta registra. Si no, ora bo gana mi no por haya bo y bisa bo cu bo ta feliz ganador. Pero si bo tin preguntanan, claro bo por manda nos tur ora un mensahe via nos WhatsApp, plus dos nuebe shete, dos nuebe sero, nuebe nuebe kuater shete. Dus djabièrnè nos ta kuminsá. Dus ora bo kuminsá kolektá bo lettersnan te djesun di yanüari. Dus dos luna i mei nos lo ta huntu den kampaña i tambe mi lo ta presente na vários pòrtas ku nos roadshow si bo tòg deseá kontakto físikamente. Mi ker invitá tur persona pa join e kampaña aki. Word Fund tremendo kampaña ku bo por gana un outo nobo nobo, un Toyota Race di Toyota Aruba i mas i mas premio. Explore the fun, fun miles. E director di Aruba Trade and Industry Association, esta ATIA, Eric Henriquez, ta indica cu e reunion cu partido PPA a cana hopi bon y cada un por a trece nan puntonan padilanti. E director a indica cu e organisacion ta dispuesto pa scucha cualkier partido y comparti pensamentonan y preocupacionnan cu comercio tin y asina yega na posibel solucionnan pa Aruba. Actualmente un di e problemanan principal den comercio ta escasez di labor. Eric Henriquez ta elabora. Tabatin un reunion hopi habrí, positivo. Nan a trese nan puntonan dilanti, nos tambe a trese esunnan di nos dilanti, nos preokupashonnan i ya, vishonnan pa futuro. Unda nos kier wak ku nos lo mester traha ku kualke gobièrnu ku sinta, esaki ta algu ku nos ta bai sinta ku tur partido polítiko ku bin ku bin ATIA, nos ta sinta ku nan pa papia over di e vishonnan i puntonan di ATIA ku nos a trese dilanti di ya semper kaba e último par di aña. Manera nos a papia reforma laboral ta un, e eskases di labor awor ta uno sumamente importante ku nos ta papiando basta tempu di dje, e reforma fiskal pa un sistema di BTW unda nos a trese nos punto dilanti ku nos ta kere ku e e solushon ku IMF a bin kuné na 2018 ta uno ku nos ta bai kompartí ku señor Otmar Oduber tambe ku ta bai simplifiká i trese e puntonan korekto dilanti pa un isla manera Aruba ku nos ta kere ta bai yuda den futuro. Ta tin hopi otro punto manera señor Otmar Oduber a bisa ku nos a kombersá di dje. E problema prinsipal ta eskases di labor. Esei ta e problema mas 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 ku tin awor. Tin hotelnan nobo nan ta bai habri i i nos tin un un ya un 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 merkado laboral ku tin hopi hende indokumentá ku ta trahando kaba. Manera nos a bisa semper bo no ta wak nan sintá riba beach, nan ta trahando i nos mester di buska un manera di regularisá nan pa por pa nan tambe por cuminsa contribui na e sociale premies etcetera cu tin na Aruba cu ta bay yuda nos tur. Di otro banda nos a identifica den pasado algun low hanging fruit cu e grupo di e gremionan unda tin low hanging fruit, unda bo por legalisá òf duna hende ku tin verblijfsvergunning ku nan kasá ta traha, pakiko no duna nan werkvergunning? E hulandesnan, hendenan ku ta bai enseñansa pa empleo bijvoorbeeld, si nan pasa enseñansa pa empleo nan por haña un werkvergunning. Awor ta un ora ku nos mester di mas hende na trabou, na pidi trabou, unda ta bai yuda esaki pa e e temporada ku ta bai bin. Un merkado ta herstel su mes souiso, dus esei nos no tin problema kuné. Pero awor tin un problema ku tin eskases di trabou ku ta bai ta trese problemanan sosial kuné tambe, pasobra hende ta overwork. Lider di partido PPA Otmar Oduber huntu ku Edward Pieters i Gabriela Gonzalez Calderon riba lista di PPA reuní ku direktiva di Aruba Trade and Industry Association, esta ATIA. No ta for di awo, pero algun luna atras kaba ta sinta ku algun gremio kaba den nos komunidat pa kompartí vishon di plan binti binti sinku binti sinkuenta, entre otro redukshon di gastu di gobièrnu, eliminá BBO pa asina aliviá pueblo. Otmar Oduber ta elaborá mas. Plan Nos Aruba binti binti sinku pa binti sinkuenta ta konsentrá ariba e desaroyo di nos hendenan, kon nos hendenan ta posishoná nan mes den e ekonomia di pais Aruba, den nan kalidat di bida, pero den esei tambe naturalmente den riba e forsa laboral i ariba e forsa ekonómiko di e pais, kon nos por tin un mihó bibá, kon nos por redusí kosto di bida, kon nos por tuma pasonan, i esei ta loke nos a kombersá awe, mi tin ku bisa hopi habrí, nos a nos a purba match esei ku e nesesidatnan ku tin den komunidat tambe dje klase trahadó i kon nan por tin un mihó bibá. Nos partido ta un di esnan ku komo promé a vosferá ku BBO no por kontinuá, mester wòrdu kambiá i esei ta loke nos ta bai hasi tambe den e promé aña di gobernashon. Nos a papia tambe ku ATIA awe. Nos a papia di un sistema di BTW ku nos ke introdusí. Kaminda di un banda bo ta simplifiká, hasi mas fásil e kobransa, efisiensia di parti gobièrnu na grens, pero di otro banda e parti ku a wòrdu lagá afó den tempu di BBO tabata e parti di duna komunidat bèk, baha Loonbelasting, eliminá inkomstenbelasting, perkurá pa winstbelasting pa e komersiante tambe ta partisipativo den e ekonomia aki di bolúmen manera nos ta yam'ele, pero kaminda ku efekto riba e kosto di bida outomátikamente bo ta bai pone ku e poder di kompra di bo siudadanonan ta hopi mas haltu. Riba fenómenonan pa loke ta trata redukshon di gasto di gobièrnu, paralèl ku un kambio di reforma fiskal mester tin e kompromiso ku ta baha Gastunan di gobièrnu, nos a marea na 12%, ku ta 140 mion florin pa aña. Perkurá pa esaki por bai bèk den invershon den nos salud, den nos penshonadonan. Nos no ta kere ku pa solushoná e problema di solushoná penshonadonan, bo tin ku bai koba den e fondonan di, den e kaso aki di di SVB i di ACV. Nos ta kere ku gobièrnu tin un responsabilidat pa kontribuí na djele pa bo no bai trese e fondo na peliger. Presidente, djadumingo awor Club Kibrahacha ta spera e comunidad di Aruba pa nan bazar. Y tambe Departamento di Cultura ta anuncia intercambio cultural cu Colombia. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Siman di buki! Sí! Ta Boekenweek na Bibliotheek! Ya! Dushi Kabesura ta lesa, hari i studia! Biblioteka Nashonal su Festival di Buki pa Mucha t'ei bèk ku e tema Dushi Kabesura. Manera semper, nos tin outor, ilustrador i kontadornan di kuenta di Aruba i internashonal. Kòrda ku kada kompra di kualkier buki na e librerianan partisipante lo bo risibí e buki di Festival di Buki gratis! Apertura lo ta djadumingo tres di novèmber pa tres or di atardi na Kas di Kultura. Bishitá Biblioteka Nashonal su medianan sosial i sigui nos aktividatnan henter e siman pa bon pèrdè niun koi kabesura. Ta kende Boekenweek ban bibliotek! Yeah! Djadomingo atardi pa seis ora en punto, Britania ta topa Unistars. Djadomingo tres di novèmber Club Kibrahacha lo ta organisando un bazar kaminda lo tin un merkado, weganan pa mucha, benta di mata i mucho mas. E bazar aki ta pa rekoudá fondo pa e organisashon por kumpli ku diferente aktividat ku nan kliente. Lucia Hoek di Club Kibrahacha ta elaborá mas riba e bazar i tambe e barbecue ku lo ta bendiendo e dia aki. Entrada lo ta un florin. Un florin pakiko? Ku e un florinnan bo por gana un doorprize. Esei ta nos intenshon pa tòg ku un florin duna algo bèk. Muchanan bou sinku aña ta kompletamente gratis. Por pasa paden i paden lo enkontrá nos ta bai tin un bazar di obranan di man ku nos mesun miembronan ta traha. Hopi ta di Pasko kaba i algun ta di ku bo por usa durante henter aña. Eseinan ta esunnan ku pa mi sigur tin hopi mas balor pasobra esei ta mustra ku kiko nos miembronan mes por hasi. I tambe nos ta bai tin nos mini markets. Na nos mini market ta produktonan ku nos ta haña fei Instancianan y negoshonan na Aruba, sigur mi ke bisa danki na esey. Nos tin juice, nos tin productonan di bleki, dus e no ta grandi pero nos a sigur hopi contento pa tur e donacion cu nos a haya pa esey. Tambe nos tin nos grandioso rommelmarkt. Na rommelmarkt ta prijsnan ta cuminsa di dos florin bay te cinco, seis, shete florin. Nos tin tambe nos seccion di mata. Por pasa mira nos matanan ku nos a haña. Sí, sí, sí. Mata sigur ta algo hopi bunita, hopi importante pa bo tin rònt di bo, ta trese hopi alegria. Dus pa bo kumpra i regalá bo ser kerinan. Nos tin nos parti di bolo, kos dushi. Esei ta hopi nos ta gusta. I nos bar i kushina sigur ta bon surtí tambe p'e dianan. Nos a kuminsá kaba vooraf ta bende barbecue, barbecue na binti florin, dus nos tin barbecue na benta, si bo ta interesá por pasa na Club Kibrahacha i kumpra òf via nos miembro tambe bo por por kumpra esei. Bo ta bendiendo tekennan di algun kos delantá pa djodomingo? E barbecue, e barbecue nos a kuminsá bende di manera un luna pasá kaba. E ta bayendo hopi bon i tambe nos ta hopi kontentu pa esei. E ta kuminsá di dies ora i mainta te sinku or di atardi. Naturalmente pueblo en general di Aruba ta invitá i i pa pasa wak mira kiko Kibrahacha ta, unda e ta situá i kiko tur tambe por tin. Bo ta haña informashon tambe di Kibrahacha i koperá ku Kibrahacha pasobra e plaka aki ta wòrdu hinká den nos mesun miembronan bèk. Dus e ta un fundraising pa nos miembronan haña probecho di djele. Pa djadumingu awor, no wòri pa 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 motibu di sèn, bin ku swipe, tambe nos tin mashina pa swipe, dus esei no ta problema. Cash lo ta mas ideal pasobra ta bira mas fásil, pero nos por swipe tambe riba esei. Durante un rueda di prensa na Cas di Cultura, Departamento di Cultura hunto cu un delegacion di Colombia a duna di conoce cu lo bay haci un intercambio cultural. Durante e evento aki lo intercambia ideanan di baile, cuminda y mucho mas. E meta di konferensia di prensa di awe ta ku nos yama bon bini na delegacion di Colombia, kaminda ku awe te durante e dianan nos dilanti lo bai tin un interkambio kultural entre Colombia i Aruba i esaki ta un proyekto di pas, interkambio kultural Aruba i Colombia. Unda ku lo interkambiá riba diferente disiplina, entre otro kultural na manera baile, gastronomia i tambe diferente otro aktividatnan. Tin un programa ful prepará e siman aki, kual nos ta hopi kontento di por tin e alumnonan di e Fundacion Urban i huntu ku nos nos talentonan lokal, nos hóbennan lokal lo por interkambiá i asina siña di otro, eksperensiá di otro i kompartí di otro pa lokual ta trata e kultura di ámbos pais. Es un placer para el Consulado de Colombia de Aruba darle la bienvenida. Nos complace anunciar que la Embajada de Colombia en el Reino de los Países Bajos está desarrollando un proyecto de paz denominado Construyendo Puentes entre Colombia, Aruba y Curazao. Este proyecto promueve un intercambio cultural, académico y gastronómico, con el objetivo de fomentar la integración entre, entre nuestras naciones y resaltar el compromiso del gobierno colombiano con la paz y la democracia. Durante el desarrollo de este, de este intercambio cultural contaremos con la presencia de nuestra embajadora eh, de Colombia en el Reino de los Países Bajos, la señora Carolina Olarte Bacares, que nos acompañará en, en las diferentes actividades que desarrollará el grupo y tendrá algunos encuentros con autoridades y con algunos comerciantes locales. E proyecto aki ora Costa di Colombia acerca nos pa nos por tin un intercambio cultural cu hobennan di Colombia. Nos a habri nos man y acepta pa asina por coopera cu boso cu Costa di Colombia pa organisa e evento aki. E grupo aki ta un grupo cu ta biniendo for di Nariño, sur di Colombia, pa por biaha na Aruba y mi ta kere ta hopi bon tambe pa asina por tin e espacio pa tin e intercambio aki cu hobennan local. Manda ku señor Costa ta bisa tin diferente tayer pa ora duna di baile i tambe di kushina ku nan e parti kulinario i tambe kon pa konserva naturalesa. E ta netamente pa por medio di informá i eduká nos por siña di otro. E plataforma aki e oportunidat aki ta uno úniko pa asina tambe nos hóbennan aki na Aruba por siña tambe di e kon ta experienciar esta pipa cultura na Nariño, Colombia. Eh, darles un mensaje a los demás jóvenes que están allá de que los sueños sí se pueden cumplir. Así que agradecimientos total a todos ustedes, a todas las personas, a todos los actores que hacen posible estos intercambios, porque créanme que esto es algo que Tumaco está, todos los ojos de Tumaco están aquí en, en, en los ojos de ellos, haciendo de que la, los buenos somos más. Es una forma de decir que los buenos somos más y cuando regresemos a Tumaco no se imaginan el trabajo bonito que se viene porque ya muchos jóvenes van a tener mucha motivación también de poder trabajar duro con su arte para poder estar acá. Y aki rato televidente nos ta presenta nos segmento internacional. Estado di Florida ta permiti pa un hende muhe haci aborto solamente den e prome seis siman cu e ta na estado. Pero sinku di november proximo lo por mira cambio den esaki. Tur esakinan y mas na caminda keda cu nos. Serán de fin di siman di futbol, Estrella ta topa United. Sintonis'é a traves di Nos Isla TV, Canal 23, producí y presentá pa Telaruba. Y asina ki nos yega na final di otro programa Nos Mainta. Pasa un felis y un dushi dia. Tur cos bon. Tres, dos, uno, clear! Ami ta Ivan Kelly Junior, nos ke tene mas di bo. Ami ta Xiomara Iverón, nos kier sa mas di bo. Like en share nos pagina social. Y comparti bo pensamento y ideanan cu nos. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y den segmento internacional, estado di Florida ta permiti pa un hende muhe haci abortus solamente den e prome seis siman cu e ta na estado. Pero 5 di november, Florida lo defini den un referendum regulacionnan nobo di abortus y lo por anula e ley aki. Ademas, durante di bishita di Biden na Baltimore, a anuncia cu inversion nobo pa reduci emision di carbon, como tambe bin cu mas di 40 mil empleo. E gobierno di Merca ta preocupa pa colaboracion militar entre Rusia y Nort Korea. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detaye. Actualmente, abortar en Florida es legal hasta la sexta semana de embarazo, pero este 5 de noviembre los votantes se pronunciarán sobre una propuesta de reforma constitucional que anularía la ley vigente. La enmienda 4 dice que ninguna ley prohibirá, penalizará, retrasará o restringirá el aborto antes de la viabilidad o cuando sea necesario para proteger la salud de la paciente, según lo determine el proveedor de atención médica de la paciente. Sectores opuestos a la interrupción del embarazo sostienen que el texto de la enmienda propuesta por Floridians Protecting Freedom en 2023 es confuso. Pero realmente, en términos prácticos, sería una de las leyes de aborto más radicales en todo el país. Camargo dice que la propuesta podría autorizar el aborto de menores de edad sin el consentimiento de sus padres. Además, expertos en ciencias de salud advierten sobre riesgo para la salud de la mujer inherentes al aborto. Así como también de donde muchas veces practican el aborto, no es un aborto en donde realmente se extrae todo, porque dependiendo de en qué gestación esté, entonces lamentablemente hay que dividir a veces el feto. Quienes impulsan la enmienda destacan que cuentan con el apoyo de 6 de cada 10 latinos católicos en Florida. Porque entienden que el hecho de que yo tome una decisión personal para mí no significa que yo le tengo que imponer esa decisión a otras personas. También hay que recordar que más de 2/3 de la población de Florida apoya el acceso al aborto. Esto implica que menos de 1/3 está en contra. Los residentes del estado llevan semanas compartiendo opiniones sobre el aborto. No, tengo hijos, nietos y bisnietos y quiero que siga creciendo mi familia. Estoy de acuerdo con que se haga el aborto, porque nadie puede mandar en uno. Es uno quien lo va a criar después y todo. Una de las objeciones apunta hacia las excepciones. Defensores del aborto sostienen que las víctimas de incesto o violación difícilmente se atreverán a formular una denuncia con la ley vigente. Es el reporte. Soy José Pernalete de La Voz de América, en Miami para Telearuba. Desde Baltimore y con un cuantioso cheque bajo el brazo, el presidente Joe Biden anunció hoy su plan para reducir las emisiones de carbono en los puertos de Estados Unidos. La inversión de 3.000 millones de dólares tiene como objetivo impulsar equipos e infraestructura más amigables con el clima en 55 puertos de todo el país, incluido el de Baltimore, donde el colapso de un puente mató a 6 trabajadores el pasado marzo e interrumpió las rutas marítimas durante meses. La nueva financiación de 3.000 millones de dólares que estamos dando hoy a todos los puertos de Estados Unidos servirá para fortalecer la cadena de suministro, hacer que las empresas estadounidenses sean más competitivas y mantener bajos los precios al consumidor y reducir drásticamente la contaminación de carbono. Según funcionarios, con este anuncio el gobierno federal busca respaldar 40.000 empleos sindicales, 2.000 de ellos en el puerto de Baltimore, uno de los más activos de la costa este y clave para la importación y exportación de vehículos. 2.000 nuevos empleos, empleos para estibadores, trabajadores del hierro, ingenieros, electricistas, trabajadores de servicios públicos, trabajadores de todo, mano de obra y mucho más. Empleos sindicales bien remunerados. El anuncio tiene lugar una semana después de que el propietario y administrador del buque de carga que causó el mortal colapso del puente de Baltimore acordaron pagar más de 102 millones de dólares en costos de limpieza para resolver una demanda presentada por el Departamento de Justicia de Estados Unidos. Este es el reporte desde Washington, Carolina Valladares, de La Voz de América para Telearuba. Estados Unidos reiteró su preocupación frente a la presencia de alrededor de 10.000 soldados norcoreanos en Rusia, en medio de la creciente posibilidad de que estas tropas se involucren en la guerra contra Ucrania. Seguimos de cerca el nivel sin precedentes de cooperación militar directa entre Rusia y Corea del Norte. En nuestras reuniones de hoy compartimos nuestra grave preocupación por el despliegue de tropas norcoreanas en Rusia. También discutimos cómo vamos a trabajar con nuestros aliados y socios para responder a esta profundamente desestabilizadora y peligrosa escalada militar. Este miércoles en el Pentágono, el secretario de Defensa Lloyd Austin recibió al ministro de Defensa de Corea del Sur, Kim Jong-un, quien alertó sobre la movilización de los soldados norcoreanos a la zona de Kursk, cerca de la frontera con Ucrania. Whether or not they'll be Aún está por verse si serán empleados o no en combates, pero si lo hacen es algo muy preocupante, por lo que seguimos atentos a ver si van a utilizar estas tropas. Kim Jong-un, ministro de Defensa de Corea del Sur, ve esta colaboración como un esfuerzo de Kim Jong-un para mantenerse en el poder, sacrificando, según él, a sus soldados. Creo que la esencia del despliegue de tropas norcoreanas es una posibilidad de expansión de la guerra y esto resulta de la intervención de un tercer país, que es Corea del Norte. Rusia sigue defendiendo su colaboración militar con Corea del Norte mientras China se ha mantenido en silencio. Pero esta situación, según Yoon podría estar generando una posibilidad de que Seúl suministre armas a Ucrania. El hecho de que Corea del Norte haya enviado voluntariamente sus tropas a Rusia podría significar que si ocurre una emergencia en la península de Corea, el ejército ruso podría intervenir para ayudar a Corea del Norte y podría ser una amenaza para Corea del Sur. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Washington para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te mañan cu Dios ke.